Laisiangthou, Pathian thu dikna tuni a hi, eite laka latsak a om manin a, Pathian min thupi tak i phat ahi. Hebru bung 9:27-na, mihingte adingin a, khatvei sih seh ahi, a chi ahi. Ahi a, tuni'n a, hiai hun zang dingin a, na mai uah hong ding nai kei leng uthuai ka sa mahmah mai ahi. Himahleh, Job in a a gen mah bangin a, Toupa'n a pia a, Toupa'n a la ta, Toupa min phatin om hen, i chi uhi. Unaupa Suanmang hi mimal takin a sawtpi kithuah khakin a om kei a. Imphal lama i Meitei gal om ma in a, leh amaute hiai lama tun ma i chi zaw ding a, neu chikchik kimuh khakin om zel thou mahleh, huchipin ka na kithuah kha kei ua. Hiai lam tun nungin a, inn vehna khawng ah ka na mu kha a, huan a damlou a hong om nungin a leng, damdawi inn mah a leng veh kha zeuhzeuh in a, a inn ua leng, nihvei, thumvei bang hoh kha in a, a ki om a. Huaite tengteng a ka muh chiangin hi, Delhi lama, inntek lama pan hitaleh, pute lam hitaleh, thugente toh kisai ahi, a mizia a gente uh hi, kei muhdan leng ahi a thupi ka sa ahi chih hi, i zak dingin a kon gen ahi. Unaupa Suanmang, hiai a program ah leng i gelh a, L Khamsuanmang Ngaihte kum 43 lel ahi a, upa nai het kei a. Ta bang leng tampi nei zou thei lai ding a lamet kum a hon beisan ahihna hi poisa mahmah mai a. Huai kia tham louin amau unau, a piangkhete mi li laka pasal nih om a, a nih tuak ua tua, i sun a om ta i chih chiangin hi poisa sawnsawn a, hiai ka gente in, innkuante, inntekte, khasesak leh chia ka gen ahi kei a, hileh Pathian vaihawm eite'n i nan theihlouh dan, kilang ahihdan ka gen nuamna ziak a ka hon gen ahi. Nan theih hileh, unaupa Kaithawn leh a lawinu leh tanaute'n a, hichibang a hi, ta neih sunsunte hi sun ut mahmah ding uah ka gingta kei ahi. Himahleh Pathian thupina a kilatna ahi, i chi ahi. Awle, tuni'n a, unaupa Suanmang toh kisai ka na muh tei dan, zaksa om mahleh leng, genlat uthuai ka sa hi. Mi pau tam lou, chih hi khatna ah, pute'n leh a hon gen pah ua. Dik ka sa mahmah mai a, i va lut leh leh hon na houpih khol lou ahi. Ahi a, hon na hua hilou ahi. Hinapi in a, hong hawm maw, hong tu aw, chia hon chibai vekvek khol lou chu hi mah ahi. Hiai ka et chiangin a, lepchiahna tel lou hi'n ka koih a. A hong chibai zawng mah chiang bangin hi kipahna a lian diak a. Mun khenkhat ah leh, da, da, chi, gen zalzal, gen zalzal, hileh leng, a gensa bang leh theilou, phing hileu kilawm khawng a, kivaidawn leng, thupi luatna omlou, a bat ziakin hi. Aman hi, chibai bang hon buk a, bang hiam hon gen khiat sunsunte hi, muanhuai lua, hi na muhna om ei. Mi pau tam lou na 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 chu, a neu apan a sih tan dongin a, thusia a gen tam het kei ding chih hi a kilang mahmah ka sa. Huai hi etton in nei leh uthuai ka sa hi. Ei mite kia hilou in a mihingte hi pau thei kha ngalte kikhawk lou zotzot tel ahihmanin a, tuni'n a, amah apanin a Christian khat i hih leh mawk hichih zungzung di tel khol lou ahi chih bang leh kei tel in a la khe leh a hoih diam ka chi a. Kam bang siam lou zezen, thusia bang leh gen kha tam chih bang om thei ahihmanin hi. Hiai hi, kiven mahmah ding amah pan zillai lak dingin a deihhuai ka sa hi. Christian te'n tuni'n a, amah pan zillai la leh ka chi a, ka hon tel, a mihing zia panin a, a pau tawmna, huai hi deihhuai ka sa hi. Kei tel in a, thil tam i hon gen luat chiang upate'n a, khau sau lua a kikai awk a chi ua. Huai bang om kha thei ahihmanin a. Pathian thugente bang leng, amau sawk ding tan lou gen val bang a hong om chiang un a buaina bang a tuak thei ua Pathian thugente in leh. Politics ah leh ahi a, huai kia tham lou in a, innsung vai bang ah leh hi. Gen suak kha in gen kha kei leh chih ding a tam hun a om chiangin a poi pha ahi chih hi i gen nop dan ei. A mihing zia khatna huai hi in a ka na mu a, gen khiat a hong omte apanin a dik mah hi a ka theih ziakin tuin a hangsan takin ka gen ei. A nihna ah, a mihing zia ka na muhdan, inn lam apan a ka na chiamtehna ah, tuni a mahmah leng i zak uh, mi thumang ahi, chi ahi nawn ahi. Mi thumang ka chih chiangin a, i chih chiangin a, kuamah toh kisel lou, mi gen dandan zui vek sisip leh ka chihna hi pah tuan lou ahi. Ahihhang a hiai a pute bang, a ute bang in hon gen dan uh apan in a, i ngaihkhial leh inntek lamte gen dan apan in a, zite sikna nungnung sik hial ahihleh tuh, nak thuman na na tel e. Kei na ngaihtuah sang a leh thumang zaw lai ka chi a, phak lou ahi ka chi ahi. Bang hang hiam i chih leh, ei khong hoih sawm apan i lak ek ek hang a leng, mi sikna nung hial kisik zou mahmah lou sim ahi a. Hiai hi, hihkhelh hau hetlou ding a ka gingta hi. En leuchin mi thumang ahihdan kha, a pa bang Guwahati lam ah etkolsak ngai in a om a. I ngaihtuah leh amah leng a hat mel lou khol lou chi mai ni, taksa hoih het hut leh leng. Tha neilou hi veng aw chi leh kilawm. Kei muh tan bang in a tu sawng in a, huchia om lai in a tu ma lam in a a pa bang a va zui mawk ahi. A pa hi ven a zuih ding ahi mah kei chi mai thei na hi uh. Nu leh pate'n a tanau veh di khong a hon zot chiang in a i tangval lai khong in i sel hun bang om thou ahi maw. I let nung bang leh mi gen i zuih zoh louh hun bang om ahi. Huchih lai in a man hi nasatak in a, a va zui a, nasatak a bangchi zuih leh diam a, nasatak kon zatna ziak hi, thumang takin ka chih nopna se lua nasa chi hi, hon zang kha kei a. Thumang takin a, sel khol lou in a, a va zui nelnel hi ahi. Hun kidai ahihman in hon kai sau zek mah ka hi a, huaiziak in a na ning nai kei phot un la, vuahzu daikai om mahleh ana pang lai hamham ding a i kichial ahi. Mi thumang ahihna leh enton leh uthuai kisa, ka sa a. Saptuam vai a, khotang vai a hitaleh, himah ve maw, hoih lua e maw, chih chih leh zui ngeilou chihte hi Laisiangthou deihdan leh hilou ahi. I hinkhua Christian khat i hih leh, thu leh man ding, zuih leh zuih ding, thumang taktak i hih ding ahi. Kamsiam a thumangte lel i hih ding hilou ahi. I Toupa Jesu Khrist sinsakna leh tampi mu thei a, thuzuite hih ding, a semsuah mite i hih ding poimoh hi ahi chih hi, amah hinkhua pan zil lai la nawn leh uthuai ka sa hi. Tuni'n a, saptuam lak hitaleh khotang vai a leh a phengphi a panpan chihte hi. Tuni a, sisun a paikhawmte'n a, unaupa Suanmang apan zil lai lai in a, thuman ding ahi, mi'n a vai a hawm leh hoihna ding ahi chi a bawh khawm khiukheu dan theisiam leh chih hi ka hon chial nopna ahi chih hi ka hon gen nawn ahi. Amah mizia lam ah thumna ding in a, den lam a gen mah uh ahi a, kihou masa ka bang ua. Himahleh ka hon gen lai veve ding a, a thumna ding a ka hon tel hi, kihou masa hetlou hinapi in a, mi thum khah lou ahi. Maw, mi thum khah lou ahi. Ei Christian te hi i thum khah mahmah mai ua. Vok nou suak ding neite na tawm in khat leh phalou ding chi ngamte i hi a maw. Ahihkeileh natna khat nei leh thum huthut mai, si ding hileh kilawm pah mai. Kei bang leng ka lawinu'n hon chiamnuih zel a. Khosik khong hi tang khong bang a, si di bang ahi hon chi zel a. Kei bang leh mi thum khah hi ding ka hi. Hiai hi, hiai thum khah lou ahihna pan in a zil lai leh uthuai ka sa a. Thum khah lou ahihna bel, damdawi in a, a va kiveh lai in a, ken huchi tel di ka na sa kei a veh tung bang in tu. Damdawi in lut tengteng leng a gim hi vek tuan khol lou ahihna kha. A hoih lam ka kipia. Himahleh ka va muh chiang in a, oxygen buk a liante kon chi se ding a. A neu leh hilou a liante bang ana kitung a. Dintan mahmah kei mi neute a di bang chu kei dintan phial mahmah hi a. Ana kitung hen hon chiang in a hon phuzot khat a om a. Khawl di gintak sang a. Gim zaw hi ve aw maw chih bang, va hohpihte khenkhat kia ka gen khakna ahi a. Huchibang a om lai in leng, ka om sung himhim un leh, thum huthut lam zalou ka hi. Hiai hi, thupi ka sa a, ana thuakna hi, pasal mahmah hi, ka chi a. Zi kepna lam a pasal zoulou a diam tu ka thei kei a. Lawinu bang in paisan ahih chiang in a, a duat luat ziak a, a thuman luat ziak a, a pautawm luat ziak a, a thum khah louh luat ziak a, kei lou leh hi thei thou in te chi a paisan a diam a chih tu i thei khol kei a. Hileh leng tuni'n a poi sa a, Laisiangthou in a sihna lou ngal in khen louh ding chi ahih dungzui in ana pai nai kei leh deihhuai mahmah i sak dan i gen lang ut veve ahi. Ahi a, huchi tan in leng, a thum lam a kiza khol kei a, Huan a hohkhak sunsun chiang leng saptuam lak ah hichi kha chi chi a phunna leh kiza kei a, khotang vai a leh a kiza kei ahi. Thum khah lou na na chu, pau tam lou na na chu, mi thumang na na chu chihna om ei. Tuni'n a saptuam lak a te'n a, khotang lak a te'n a, ama apat a zillai lak ding thum kon telte lak a thumna tuh, hiai a thum khah louhna hi. Unaupa'n a thuak lai a na sa lou ding na gingta hia? En leu chin. Tuni a Hana vui ding a om thei ahih leh bel, thuak zek nei himhim ding ahi chih gintakna kia hilou in a thudik ahi. Himahleh leng aman a thum huthut lou. Huai in a a kim a pam a te, a nu a pa te, ama ta ngoihngoihna tan leng khual pha hi ding ahi chih hon ngaihtuah sak ahi. Mi khenkhat hi nak thum lou mahmah mai a, numeite dem in om kha zek ua, ka demna hilou in a, ken bel ka demna hilou in a, damdawi in a nau nei di khong kiang bang i va hoh khak leh, a lei kou kha ngal leh lei kou lou kha ngal tuh, a thum khah leh thum khah lou tuh kikhe lua hi. A lei kou ngal a thum khah ngalte bang tuh mi thuak ngeilou thuak hi leu kilawm khot a, kikou vongvong dan uh ei, pasalte a di bang nuam lou lou di bang ei maw. Huchi khop in a om ua. Kei ziak hi hon ngaidam in chih dia hoih di khop bang in a khenkhat a om uh ei. A bang a bang i leh kituak tak a panlakna ahihman in a huai tuh leh pasalte'n va chi tuan khol kei dia. Kiniamkhiat lou dah mai kei dia. Lungtunna bang ahih chiang in a chi phot nin maw. A bangteng hi leh saptuam sung bang a leng thum khah lou zezen. Pathian in a damna hon pia sem zou di hi lai bang a leng saptuamte chi zen zezen chih bang leh om khak thei ahi a. Hiai toh kisai bang in leng haksat nikhua in a saptuam kia i tai ding a, khotang a i tai ding a, mite panpihna leh i dong ding ahi, thudik ahi. Himahleh ei hihtheihna tan a hi thum khah lou zen lou a, Pathian in a deih tuh guta in gu nawn ta kei hen la, a khut a na sem gim in a om zaw hen chi ahi maw. Huaiziak in a, tu chiang in a, inn inn a vak a, mite bang kongkhak a hong dak a, kamsiam taktak a thil hong ngen bang ka tuak mun ta mahmah hi. Kou hi galtai ka hi ua, a hong chi pan kiangkiang ua, kibang hi ve leh maw, chih khong ka na zohpih zel a. Hun tamtak ahi, hichi dan hi ka tuak ahi. Huchi lai in a hiai ka gen nop chu Christian khat i leh tuni in a, i hihtheih bangbang i hih dia, sem zou lou i hih kei nak leh Pathian in tuh i khut nasep gah mah ne ding a, Eden huan apat a hawlkhiat a om pat a, i nasep ding a piak mah ahih chiang in hiaite bang leng naktak in pang la thak leh ka chi a, saptuamte a hihtheih tan a nawngkaisak lou, khotangte a hihtheih tan a nawngkaisak lou kichi Christian khat mohpuak hi ahi chih ka gen ut dan ahi a. Hiai thum khah lou deuh a om dan bang leng kisil ding ahi. Laisiangthou pansan ding chi leng pansan theih tampi om a. Huaite tengteng hi tuni in a ka va gen dondon kei ding a, himahleh unaupa Suanmang a kipan in a zillai leh chi a, ama mihing zia pan ka hon lak thumte tuh a pau tam louhna ahi a. Pau tam lou na na tuh mi toh kisel tam lou chihna hi mai ahi. Mi thumang ahi a, aw chi kia hilou in a, a taktak in a i sem ding ahi. Huan a thum khah lou ahih dungzui in eite leng Christian khat hi a, thum doldol gige mawk ding hilou ahi, panlak ding ahi chih hi i deihdan ahi. Tuni'n a natna gen khia hen la, kei chauh na ta uh omsun hita pasal a, chi in a kingeksak leh leng, thil hithei thou ahi. Tate itna thupi lou mahmah ahihman in a, a pa'n a, a kiang a tutpihna, a giahpih kia tham lou in a, a poimoh a gengen semsuah dia mansa om ding in a ka gingta hi. Huchi lai in a aman a bei ding kuan na tan in leng, a pate khual ahi ka chi a, thum huthut lou, lungngai vungvung a om det di uh deih lou hi din ka gingta. Huai toh kiton a inntekte'n a, amah tuni a i sun ni ahih toh kiton in a, Hana tuni a vuikhiat sawm i hihna ah, hiai toh kiton in a, aman a damtak a, tawldam tak a hon nawtsiat bang in amah leng i lungsim ah koihkhiat dan khat i lak a hong tu thei nawnlou, i lak a an hong ne thei nawnlou ahihdan, tawldam deuh a puak dan i siam gintakhuai, hoih ding in a gintakhuai i sa ahi. Huaiziakin hiai thute bang ka ngaihtuah chiang ka zak tu in a ka lungsim ah Laisiangthou thu hong lut a, huai tuh bang hiam i chih leh, Toupa Jesu Khrist cross a kilh in a om a, Johan bung 19 tang 30na bang i leh, en leh, a kha, a kha ta chi ahi. Mihing in a i hinna bang leng let theihna tan kinei ahi diam ka chi a. Khenkhat hi, hi guigui maw, pang teitei om a. Unaupa Suanmang in leng tuni'n a, kuamah lungngaih vungvung ding deihlou hi din ka gingta a, a hinna hu hi let thei a om zah a pang hi din ka gingta, huchih lai in a tawldam huai tak in a, a hun ana zang bei ta a, hiai ahi inntekte'n a zil lailai in a, ka tapa in lungngai vungvung dia hon deihlou hi kha ding ahi. Dahhuai mah e, lungkham huai mah e, khovel a kimu nawnlou ding hi mah hang e. Himahleh tunung chiang a van thupina gam a kimu ding i hihna hi, koihkhiat dan, thuak dan i siam din deihhuai hi ahi chih hi tanau laina leh paikhawmte zak din i gen ut ahi. Huai ka chih chiang in a unaupa Kaithawn hi thupi ka sa a, tu zing bang in leng, khase mahmah ding, lungngai mahmah ding a ka koih lai in a, a khase kei, a lungngai kei ka chihna hilou in a, thuak siam mahmah hi'n ka mu a, hiai Christian lungput ahi. Pathian in a, delam a i simkhiat, i gen, Hebru bung 9:27 a, mihingte si ding a hon bawl ana hih lel tak lai a, sihna i tuah chiang a Pathian bang mohsa ut a i omte ei hihkhelh hi zaw ahi. A si ding a, a bawltu a sih ding mah ahihman in a. Huaiziakin tuni'n a hiai hi thuak siam ka sa a, Christian duty a mohpuak hi zou hi'n ka thei a. Himahleh ni khat ni nih hong pai ding a, lunglen ni hong om ding a, huai chiang in leng tha la hen lan. Tuni'n a ka tapa om nawn kei mahleh a tu, a ta om lai ahihman in a ka pan ngai ahi, ka zite ka hatpih ngai ahi chi in a, huchi in a pan la hen la, ka saptuampihte, ka khotangpihte ading a ka hat ngai ahi chi in a, pan nak takin hon la leh chi in a, inntekpa leh ittute i kihasuan hi ahi. Awle, hiai a bei nung in a, ka lungsim a ka ngaihtuahna hong lut a om a, huai ka hon gen tou ding a. A ta hi a lungsim a om mahmah ding ka gingta hi. Huan a, hichibang ka ngaihtuah chiang in Luka bung 23 tang 28 ka ngaihtuahna a hong lut a. Luka 23 tang 28 a chu i Toupa Jesu Khrist in a, hichi'n a chi a, kei hon kah kei un la, noumau leh na tate uh ading kap zaw un, chi ve. I Toupa Jesu Khrist cross a khaikang a om ding, si pah ding hita. Himahleh leh aman a hiai a an thunawt siat hi tuni'n a, unaupa Suanmang pen Jesu Khrist chi ka hi kei a. Himahleh leng a pai masate'n a, a dam laite hon awlmoh lua uh ahi chih ka gen nop dan ahi. Hiai a Lazar, Luka tanchin hoih Luka bung 16na na et uleh Lazar tanchin na mu ding ua. Mi hausapa in a, a inkuante awl a awl mah hi. Huai mah bang in a tuni'n a, a pai masa dingte'n a dam laite hon awlmoh zaw sop ding uh ahi chih ngaihtuahna a hong lut man in hiai gen ding in a ka hon tel ahi, ka hon tel ahi. Huaiziakin a tuni'n a, unaupa Suanmang minute 1 hong thou thak a, hong gen di leh, bang hang a kei a dia kapkap na hi ua, kei a ka hun tung ta hi ahi. Huaiziakin hiai a ka ta hoihtakin hon na kepsak un la. Maw, ahihkeileh ka pate ka nute aw, kei ziakin thanem kei un la. Kei ziakin lungngai vungvung a na sem zoulou in om kei un la. Kei ziak a an kam limlou, an ne zoulou in om kei un la. Kihatsak un, nou ading a, nou a chance hun nei laite ading in hi, tha la zaw un hon chi nuam ding in a ka ngaihsun ahi. Hiai hi neuchik ka phuahsak ahihman in a, a dik kei tak leh lei Pathian in ngaidam hen la, noute leng non ngaihdamna ua, non khiatsak di ua. Himahleh, hiai a i Toupa Jesu Khrist in a, nou Jerusalem tanute aw, a chi a, kei hon kah kei un la, noumau leh, maw, nou mahmah ading leh na tate ading kah un. Ama genna context, ama gen nop pen a, hiai hilhchet ka sawm kei a. Himahleh unaupa Suanmang in hon paisanna ah, minute 1 lel hong thou thak a hong hing a pau thei ding hileh, a gen nop huai hi ding in a leng ka koihna chiang om ahi. A ta i chih tuh, en tua i ta, i lou mahmah, i la sanggam, i tanau, i lou mahmah. Huai bang a it ahihna ahi. I huai mah chi ut din ka gingta hi. Huaiziakin a, inntekte thathak i la ding a, i pang ding a. Amah kum 43 a hon beisan ahihleh, kum 50 bek dam din ka chil thei hia chi in a tha la le, chih ka hon hanthawn nopna hi. Hiai mun a omte, sisun ngei tampi om ding a, i maban uh tuh sisun di hi mai, ei hun hon tung mah sia. Huaiziakin huai hun chiang in leng, ei ading in a, i na zang ding a, i zat nop tak chu bang hi hiam, a si pen in a, a dam laite hong ki-it tuah un. Unaupa na dam nawn kik hileh, hichibang a gen ding a, ngaihsutna nei a om man in a hiai kon gen lang a, huaiziakin a, khenkhatte mun khenkhat ah, a si pen ziak bang a kina, unau bang kinuaksan. Puanhawm thu bang a na kinuaksan bang. Ahihkeileh, inndong tavai a kinuaksan bang. Ahihkeileh semgim kisa lua bang. Ahihkeileh hon rawn lou, hon dong lou chih ziak bang. Kina bang a i om leh, hon na paisan ten huaite hon kipahpih di hi zenzen lou ahi. Huaite hoihlou ahi. Kei ziakin huchi kei un hon chi nuam ngeingei di uh ahi. Khatvei hong thou kik thei uh hileh maw. Huaiziakin a hiai hi i zillai la leh deihhuai sa a. Huan a ka gen nop nawn tuh khalam ah. Pate aw, nute aw, tanaute aw, innsung mite aw, innsak innkiangte, khotangte aw. Pathian itna zaw a taktak mah hi. Huaiziakin hong hahpan unla, biaknate limsak unla, kikhopte hon pi bawl unla, na hoihsepnate hon hah bawl unla, mi toh kituakin innkuan nuamin hong om un aw hon chi ut mahmah din ka gingta hi. Huai mah hi tuni'n a ka gen ut dan ahi a. Huaiziakin a, paikhawmte'n tuni'n ngaihtuah le chia ka hon deih ahihleh, a tuak tampi om a, tuak tou zel di leh om a, tuak lellel leh om a. Huaite i theih dia i deih tuh, hon nusiate ziak a ei kithadahsak a, innkuan khong kichimzaksak dingin a hon deih kei ding uh ahi. Pu Tek Sinta bang lengleng, Pathian in a mohpuakna ei a ding a hoih a hon guan hi ding ahihmanin a kihatsak ni. Naupang sim lai i hih leh leng, hiai dinmun len ding a hon deih hi ding i ven chi'n a i kihatsak ding ahi. Huaiziakin a tuni'n a ka hon chou nuam a, kei na tuahsa thilte mah ahih ziakin a, hichibang a panlak poimoh hi ahi chih hi ken leng na tuak ka hihmanin a, ahi hangsan takin ka gen ngam ahi. Awle, tuni'n a, unaupa Suanmang hi a ithuai mahmah laitak ahi a. Chidam ludam a om hileh tuailaite lak ah leng naktakin a pang thei ding a. Saptuam a dingin leng, mihing dam kum a seh kum 70 bang hon dampih hileh a sep theih di tampi a om ahi. Himahleh tuni'n a Pathian in hiai hun tan a ding a hun sa hi phot ahihmanin huai a thuak dan i siam, i kisin ding poimoh ka sa, i sa ahi. Hiai toh kitonton mah ka gen nop tuh, sawtpi dam tou lai leh, lungngaihna hun bang a zang ding a aman leng, huan a ei innkuanpihte, tanaute a ding bang a leng, i gintak louh lampi khong i maban a om ding leng, hi kha thei mawkmawk ahihna, Pathian in hiai tan a hon koih bang leng, hoih zaw leng hi kha thei ahi chi'n a, kihehnem le chih hi ka hon kuansante lak a khat ahi nawn hi ahi. I Christian hinkhua i zat tou zel dingte ah, Pathian toh kituak nailou i om leh, pianthakna ngah nailou i om leh, tuni'n a, ei leng unaupa Suanmang bang a bei thei gige i hihmanin a, i Toupa tuak dia mansa om in a, pianthakna lampite, hotdamna lampite i en ding a, kituak khinsa, mansa a om tak, i chi zaw ding a, a om piangthak khinsa i hih leh, i Christian hinkhua ah bangchi'n i hing tou zel a, chih en in a, tuni'n ginnopna hinkhua zang ding na i kichial e, hiai zah in i zou ding, ka kipak e. Ka dam lai na ka zoh chiang buaina chiang kuam gal kai. Zing khovah keng singseng i mu ding ahi. Keng singseng ka mu ding ahi. Muntanpa mel in thei ning a kiang ka tut khol chiang in. Mel in thei ning a kiang ka tut khol chiang in. Hehpihna ken leng zou in om sam ning. Ken leng zou in om sam ning. Mel in thei ning, mel in thei. Mel in thei ning, mel in thei ning. Muntanpa ma ka din chiang in. Muntanpa ma ka din chiang in. Mel in thei ning. Mel in thei ning, mel in thei ning. A khut a sikkilhna mel mu ning. Sikkilhna mel mu ning. Tungthang van mun ka tun chiang ka kha a nunnuam ding hi. A duang kilawm nou lungdam huai ka muh chiang. Hon itna leh hon khasiatna phatin zai lah sa ning. Thangvana in hon bawlsakpa ahi zia. Mel in thei ning, mel in thei ning, mel in thei ning. Muntanpa ma ka din chiang in. Din chiang Sikkilhna mel mu ning. Sikkilhna mel mu ning. Aw lungtuak a tual a paite, aw nisang tung chiang a, sihna lui a gim bang ka kikhen lai un. Eden thak in nunnuam a hon na dawn mahleh leng, hon kum Toupa tuah masak penpen ka ut. Mel in thei ding. Mel in thei ding, mel in thei ding. Hon tanpa mah ka din chiangin, mel in thei ding, mel in thei ding, a khut a sikkilhna